Dobry dzień, dobrodoszli na kanał Medzusłowiańskiego Języka. To jest już wtory epizod serii Medzusłowiańskie konwersacje. Tu wy będziecie słyszeli medzusłowiański język także drugich korzystników medzusłowiańskiego. W tym epizodzie wy możecie usłyszeć fragmenty konwersacji ob słowiańskich językolomkach. To są słowa i fonetyczno komplikowane rечenia, jakie są ciężkie k izsłowieniu. To język jest improwizowany. Za to w konwersacjach mogą być niekakowe niestandardne słowa. Ludzie mogą mówić niejasno i nie mówić pomalo. Ako ty nie rozumiesz niečto, ja jestem także dodal podnapisy. Fragment w tym wtorym epizodzie to jest konwersacja z medzusłowiańskiego Discord serwera. Говорили Czech, Poliak i także dwa chlapci z Rosji. Wielka chwała medzusłowiańskiemu youtuberu Melacu za pomoc przy prepisywaniu podnapisów. Przyjemno słuchanie wam. O, Łukasz! Jesteś Polakiem! Da, ja jestem Polakiem. Ja jest Polak. Polak? Dlaczego wiesz? Dlatego! Tak, Da. oczywiście, jestem jesteśmy Polakami. Tak, Polak. oczywiście jestem Polakiem. Wszyscy są Polakami. Da, Ja jest Polak. Tak. Nie wszyscy. Uwaga, to Nie teraz, wszyscy. Wszystko. teraz razem mówimy w Szczebrzeszynie, chrząszcz brzmi w Trzcinie. No da, i Tak, Grzegorz teraz Grzesiewicz. wszyscy, tak. Szablistą oczywiście. polszczyzną tnie świszczy i chrzęści. Kurde, O napisz, kur... napisz, chcę przeczytać to. Co? Napisz, proszę. No, że chrząszcz brzmi w Trzcinie. Według mnie szablistą polszczyzną tnie świszczy i chrzęści jest lepsze, ale... moment. Dobrze. Mamy w Co? nogami. Co się? Co, A że... chrząszcz brzmi w A, Trzcinie. Łukasze. Z tego, Co, że... w Brzeszyn? Chcą Brzeszynie. Trzcinie w Ale czekaj, jest jeszcze gorsza grupa takowych językolomów. Możesz popróbuj rekti to. Czekaj, ja tobie to napiszę. To jest... Rewolwer? Ja tego nie znam, kako to... Ja nie znam, kako to rekti, to jest veľmi ciężko. To jedyno komputer może rekti. Czekaj, gdzie to jest? O, Komputer może Co? Poczmistrz z... To jest to. Poczmistrz Strzewa. Poczmistrz Strzewa, o. Poczmistrz Trzewa. Poczmistrz Strzewa. Poczmistrz Trzewa. Nie, Strzewa. Poczmistrz Strzewa. Trzewa. Strzewa. Trzy. Poczmistrz Trzewa. Strzewa. Nie, nie poczmistrz Trzewa, ale poczmistrz Strzewa. Poczmistrz Antonów, moja hipoteza jest prawilna. Polaki nie mają zuby. Oj, awaria? Nie. Kres. Krżmą. Nie. Kmo prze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 p
Piotru ili Petru, który pepril, da? Syniu? Pepril wepra. No, nie pieprz Pietrze, pieprzem wieprza, wtedy szynka będzie lepsza. Ależ będzie gorsza, Pietrze, kiedy w wieprza pieprz się wetrze. Ludzie, a to jest Rusko.
Cwitancy славиться Солдовський. я- А, добре. Да? Dobro, ja Zło? toliko neviem Говори. tako dobro čitati kirilicu brzo. Цветан Цветан Цимиславович. Славится Солдовский ценит цветение цветов царицы, не показывает цветами цифуга. Царь цыган возвращается из Царьграда в царскую цацию и инициируется целоваться цистерницами цифуга по цене одной. Цілої цистерни профілактиційної. Jest tako tężko, czekaj, ja sobie dam na romanizar i będę mi lepsze Roma- czytati. Da, dawaj tož, romanizer, kde to jest? Jest takowy Baltoslav ili niečo. Da, romanizuj to i dawaj to. A, dawaj. Cvietan Dobra, dobra. Zmysławowicz, Cienociełkowski, cienić cwietenie cwietów w Carycynie. Показацветается Цимицифуха, царь Цихан возвращается из Царьграда с царскою нацею и нацурается целоваться с центиром Цимицифух по цене одной целой цистерне Ciprofloxacina. Добро, Вау. потрібно мені Tam йти. Цимиславович, це не- Хвала за бесіду. Tak, Поздрав, люди. Доведення. Do widzenia. A, Люди, також є шла Саша по шосе і сосала сушку. A, w czasie tu suszy z to sucha. powielami... Tu z powielami wanam... Kurwa. Stół z połamywanymi nogami. Stół z powyłamanymi nohami, okej. Nie, stół z połamywanymi A, nogami. ne, ja govorim na českom. Powyłamywanymi Nymi. Stół z połamywanymi nogami. nimi... Da, ja segda... Da, Metatezu Szła, i szasa. AE. Szła Sasza po szosie Sasza. i sosała suszku. 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали. И потом протокол по протоколом запротоколивали. A I znasz, interwiu- król Karol kupił królowej Karolinie? Nie. A, to jest dobro. Król... Ja mam z tym problem. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Karolinie korale... Da, dobro, jest mi to napisał, da. Aha. Kiklop kouli koulej od poklopu poklopu. Czy... Люди, извините, але то заисто есть в России. Oje. В четверг 4 числа в 4:14 часа лигурический регулировщик регулировал в Лигурии, но 33 корабля лавировали, так и не вылавировали. И потом протокол по протоколам запротоколивал как интервьюером. Господи, я не могу то ректи. То есть заисту передать. Интервьюером. Aha, как интервьюером, интервьюируемый лихурский регулировщик речисто, да нечисто рапортовал, да так зарапортовался про размокро походившуюся походу, что дабы инцидент не стал претендентом на судебный прецедент. Лигурский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохолатые хохотушки хохотом хохотали и кричали турки, которые на черно обкурен трубкой: «Не кури, турка, трубку купи, лучше кипу пик, лучше пик кипу купи, а то придет бомбардист братья Бурха, бомбами забомбардирует за то, что некто чернорылый у него полдвора рылом вырыл и подрыл». Но на самом деле турка не был в деле, да и Клара крала в то время кралась к Ларию, пока Карл крал кораллы, за что украла кларнет, а потом на дворе Дехотниковой вдовы Варвары два этих вора дрова воровали. Но грех не смех не уложить в орех. О Кларе с Карлом в мраке все раки шумели в драке, вот и не до бомбардира вором было и
nie do dziechotnikowej wdowy i nie do niechotnikowych dzieci. Za to rozsierdziwszaja wdowa ubrała w saraj drowa, raz drowa, dwa drowa, trzy drowa, nie wmieścili się все дрова i Два дровецяка, да. Ojej, ну займливо. Але, то так от тяжко говорить аж мені, але погляді на ово, Dawaj. To je mucha, да? В студии Первого Балтийского канала Елена Соломина. Интервьюируемый лигурийский регулировщик речисто да нечисто рапортовал, да не дорапортовал, дорапортовывал. Да так зарапортовался про размокро погодившуюся погоду, что дабы инцидент не стал прецедентом на судебный прецедент, лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлатые хохотушки хохотом хохотали и кричали турки, который начерно обкурен трубкой. Не кури, турка, трубку купи, лучше кипу пик, лучше пик кипу купи, а то придет бомбардир из Бранденбурга. Бомбами забомбардируют за то, что некто чернорыл у него полдвора рылом изрыл, вырыл и подрыл. Но на самом деле турка не был в деле, да и Клара крали в то время кралась Кларю, пока Карла у Клары карал и крал, за что Клара у Карла украла, Клар нет. А потом на дворе Дикотниковой вдовы Варвары два этих вора дрова воровали. Но грех не смех не уложить в орех, а Кларе с Карлом во мраке все раки шумели в драке. Вот и не до бомбардира ворам было, не до Дикотниковой вдовы, не до Дикотниковых детей. To jest takowy drugi rod, kako wy to говорите, językolomki, da? Скороговорки. Да, на междусловянском то може бути язиколомка, но уже не помню. Ну, буквально, литерально, а коли то приводите тогда, то буде нечто как беззаговорка. Ну да. To jest, to jest takowy drugi typ z taką językolomki, za to, что, по моему мнению, в польском, когда творят te językolomki, najczęściej skorzystują, że my mamy mnogo życie, a например, te ruskie skorogoworki, językolomki, one skorzystują podobne sylaby i za to jest ciężko izgovorić, za to, że to jest veľmi Да, как танцы Славович, Селковцы, ценит цветение цветов столицы, не показывает жизни drzewo z brziz. Da. My mamy mnogo takich, które... Jestem dobrze izgovoril? Da. Жизни, które wtorisz często. Жизни drzew, drzewo z brziz, жизни drzew, drzewo z brziz, жизни drzew. Da, rozumiesz, prosto. Wow. To jest test na Czechę. Nasz Popokatepetl jest ze wszech Popokatepetlu najpopokatepetlovatejší. Popokatepetl. No, ja i moju svoju verziu, ktorú ľúbil. Môj popokatepetl je popokatepetl, ktorý popokatepetl, Wow. To nie jest morem. To jest človek. Wiem dobro. Na Jola. Rzeknie Lili na Lili lipu tani lilim wodu. Rzeknie Lili na Lili putanie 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 lilim wodu. Da. Wow, a potem jeszcze samogłosok. A u nas takowa językolomka, to ja takową pomniu, i to tako, że są podobne sylaby, no to jest... Nielojalna Jola, nielojalna... Rozumiem, už rozumiem. My mają podobną syłabę. Jola. Nielojalna. Jola. Kurwa! My mamy owo. Nie na oleju nie na olejuje licie Julię, na olejuje Julia. Nie a ja na mam to olejuje licie Julię, na olejuje Julia. Da. A ja mam to w dupie. Da. A ja mam to w dupie. Oczywiście. Turlał goryl po urlach, to jest lekko.
Я могу сказать одно. Wespół- И поляки, wespół by rząd и mógł Руси, wzmóc. и поляки, и русы не могут и приблизно ничего такого и сделать, как делают чехи. No da, to jest... To. to jest- Новый level. Nenaolejuje ci Julia, naolejuje ja nie wiem. Naolejuje? Julia. Naoliwić, ona naolejuje, ona nie naolejuje. No teoretycznie my mają podobno słowo. Nie ma to Oliwić, nie, olejować. to jest Olewać. oliwić, to jest drugo. Oliwić, nie na Oliwić. oliwi. Nie na oliwi Aha. ciebie Julia, na oliwię ciebie ja. A I olejować oboje to mają. nie. Ох, Ne, Nenaolejuje ci Oleńka cię. латёликоватейший. Czekaj, to my i mają podobne takowe. No, Nenaolejuje ci jak to Oleńka było? cię. Jest wyrewolwerowany rewolwerowiec. Rewolwerowany rewolwerowiec. Карабелировали, так не вылавировали. Rewolwerowany rewolwerowiec. No, potom... No potom jest jeszcze niečo tako, kako to nejnekulaťoulinkovatejší z nejnekulaťoulinkovatejších. No, ja ne pomnю уже, kako to było. Kako to było? Корабли лавировали, так и не вылавировали. Indywidualizowali się zrozentuzjazmowanego... Czekaj, to było tako? Da. Ojer. Nejnes devieta deveto satero... Co? To jest niekakowo czyslo. Da, To jest to nekako ne, numer. to je s numerami. To je nejnes 990 násobitelnějšími. A u nas jest takowa zagadka języczna. Za to, czy teoretycznie możesz rekti grosz, da, na polską. No. No potom, akoli to jest takowa, że rekti, czy to jest takowa jedna moneta, możesz rekti groszówka. Da? Groszówka, Potom, akoli to jest na przykład jeden grosz, to możesz rekti jedno groszówka. Ale jeśli to groszówka. jest na przykład 50 groszy, możesz rekti 5, 10 groszówka. No i jeszcze teoretyczno, i możesz rekti tako 60 groszówka, choć i nie mają o takiej groszówki. I mogłoby teoretyczno rekti 99 groszówka. Da? I potem... A, I to, potom- to už na českom možno. Da, i potom kako to zadržati, da, gdzie to może się stanowić. To jest, owe numery to jest veľmi ciężki Люди, przedmiot. покушайте, казати, корабли лавировали, да так и не вылавировали. A możesz napisać? А то уж є выше. Gdzie? Kde? Выше. Korably lavírovali, da taky jen vylavírovali. Czekaj. Korabli lawirowali, da tak i ne wylowirowali. Корабли лавировали, так и не вылавировали. Wow. Korabli korabli. lawirowali, da tak i ne wylowirowali. Ага, добро. Korabli lawirowali, da tak i ne wylowirowali. Корабли лавировали, так и не вылавировали. Aha. Ne, no to Mój język. nejnes devieta devadesatero roznasobitelniejszy. О, 999 koruna. Patrz, co zmiażdżowni... O! Ej, to jest tako, że zajmliwo. Ja jeszcze tego jest nie Jeszcze- widział. Czekaj. Dříví z 300 řízů za vteřinu, Jiří Jiří rzeze drzwi z Za- drzinu 300 drzinu, řízů za wteřinu, rzeze drzwi za wteřinu, za wterzinu, tyży. Naczczo zmiażdżownicę. Naččo zmiašť z džovnice. Čo, Nie. čo, Naczczo Zmiażdż- zmiażdżownicę.
Ідіть на... Я то не можу казати. Naćcio zmiażdż. Ne, to nie możesz czytać zmiaszczy, za to, że tam jest potom i znowa twarda sunglaska. I tak to jest wse utwardzeno. Rozumiesz? Aha, Tak, tak masz naczczo zmiażdżownicę. Aha, naćcio zmiażdżownicę. Dżdżownicę, da. Naczczo zmiażdżownicę. Dżdżownicę. A my to już asymilujemy zvučnost glasov, ale... tak. A czekaj, to jeszcze. nie możemy. Jest Naćcio zmiażdżownicę. Da. A teoretyczno... Nie, dżdż to nie mają takiego słowa, jest deszcz. Dżdż. Dżdż. Źdźbło. Czekaj, jest... Wiem, że mają to słowo źdźbło. Źdźbło? Da. Czy to źdźbło? Nie wiem. Wiem, że to słowo jest... A jest taka woda, źdźbło. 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 Bło. Źdźbło, da. Źdźbło. Dżdżu? Czekaj. Aha. Mieć Może być i w polskim słowiański. jest niečto tako. I to je, może być i nemnogo archaično. Dżdż. Dżdż. Dżdż, dżdż. No to tako, że może być i dżdż, deszcz. I to znaczy dżdż, to znaczy, czy to prosto dżdzi. A, Da. a czekaj, podobno mają takie archaiczne słowo. Tracz starą tarcicę tak w takt. O matko, tak w takt, jak takt w takt, tarcicę tak tarło. A, mistrz spyzdr. W pstrej koszuli, czule truli się do uli. Czy rak trzyma w szczypcach strzęp? Czy rak trzyma w szczypcach strzęp szczawiu, czy 3 części trzciny? Szale skrzypki strzaskał mistrz. To jest dosyć lekko. Czy to jeszcze jest takie powodzenie? Myśli ja dobro, или тут сейчас все искают языколомки на своих языках? Da, myślę, że wszyscy, bez malego wszyscy iskają. Ja iskają. Da, ja także. Боже, їх бесіда є безконечна. I mają dobrą, i mają osobliwą jazykolamku. A cóż, że czesa... O, to jest ciężko. Tak. Było ryby. Было либо рыбы. Вы тут сейчас делаете Либо ryby. нечто на междуславянском или что? Nie, tylko iskają jazykolomki. A cóż, że A kurde. A cóż, że cesarz ze Szwecji. A cóż, że cesarz ze Szwecji? Kako Cóż, że A cóż, że cesarz ze Szwecji? Ze Szwecji. A cóż, że cesarz ze Szwecji? A cóż, że cesarz ze Szwecji? No, A cóż? Ja nie wiem cóż. A cóż? A cóż, że cesarz ze Szwecji? A cóż, że cesarz ze Szwecji? Kolouch... Czy lubiteli diftongi? Czeski język i To tu czas звучало tako sadistyczno. Lubisz li diftongi, brate? Low kohout, smohout, nose, low ho, plawą, dlow ho, strow ho, ouską, chropą, okrop, społą, hoską. Da. Я сам зрозумів, як говорите на чешському. Поздров, всі! Оу.